yr Holsteins yn mynd â hi. Y bencampwriaeth o'r 5 uwch ore yn y gysylltiad Gwartheg i'r Holsteins. Crysaduon y tîm o 5 ydy du a gwyn yr Holsteins, ennill bob blwyddyn. Ar wahân i jerseys 2015, oes mae gobaith i bawb. Y jerseys wedi mynd â hi, chwarae teg, maen nhw'n edrych y part ydyn nhw. Ni wedi cyrraedd y bencampwriaeth fawr i'r Gwartheg Godro. Mae'r tîm o 5 yma y tu ôl i ni. A drychwch ar y drindod sydd â fi yn barod i edrych ac i sylwebu ar y cyfan. Mae Anwen Thomas ar y pen. Anwen, diolch am aros da fi trwy'r bore. Diolch, dim problem. Wedi camser da man, didi? Joio, ie. Hwn yw'r pinnacle chwarae tîm o 5. Mae fe'n gystadleuaeth arbennig iawn. A Cari Fflir, Thomas, diolch i tithau hefyd. Yn edrych ymlaen i fynd adre ddiwedd yr wythnos ddi na? Na, licen i fod yr Royal Welsh yn para am byth i fod onest. Mae fe wastad yn, mae fe'n bleser fod ma. Fydde ni'n cael bythefnos yn ddeio sio? Fydde. Neu mis o sioe dyn nhw? Fis o sioe. Ie, pam ddim, pam ddim. A Seimon, wrth gwrs, Seimon Davies, Bryn Hyfryd, wyt ti hefyd wedi ymuno ni nawr ar gyfer hon. Y tîm o 5, mae fel y Gwartheg Beef, mae e'n olygfa arbennig iawn yn dweud, Seimon. Odi, wel, mae real siop wyndo i'r da Godro a i cael y Gwartheg fel sydd gyda ni o flaen i man yn yr un dosbarth. Mae'n anhygol i fod yn onest. A ffaith mor dda mae'r grwpiau yn matcho. Dwi'n cael sioc i weld ffaith mor dda mae'r jersey, yr eisiau a'r Holstein yn matcho mor dda gyda gili. Ac i atgoffa pobl nawr, Cari, wyt ti yma'n cynorthwyo yn dwi ti gyda'r gwaith o arddangos a pharatoi'r Gwartheg. Ti hefyd wedi bod yn dangos Gwartheg ydw i'n iawn i wneud ddo? Fe ddangoses i'r Aner Esher ddo. A maner ffantastig. Weden ni heddi yn y grŵp o 5, falle bod yr Eshers yn stryglan bach o ran matcho yn erbyn y Holsteins a'r jerseys. Sa'n gwybod beth byddech chi'n meddwl? Yn unan mae Holstein yn matcho'n rili dda. Maen nhw'n tair buwch trydydd llo, neu felly 4 buwch trydydd llo, a 1 buwch 5 lo, a mae hi yn matcho'r grŵp yn rili dda hefyd. Maen nhw'n 5 buwch deiri, dda ar eithradau, cario cadeiriau'n uchel. Bydd ni'n jobyn meiddi'r Holstein, byddwn ni'n feddwl fan hyn. Yn credu bod ti'n iawn. A mae fe'n gwerth gweud am y grŵp Holstein, mae 3 o'r un fiches, mae'r 3 o fiches BB o Sir Fynwy. A mae'n ffantastig yn ymwneud dod â tîm o 3 a bod tîm o 6 a bod 3 yn y grŵp o 5. A dipyn o gamp. Odi, mae fe'n dipyn o gamp. Mae wedyn yr Fuwchwen o Richard Llancwm fyny. Yn Llandyfeilog, ie. A mae hi'n ffantastig, ond wedyn ni bod nhw'n matcho heddi yn ffantastig, ond dyn nhw. I ni'n gweld nhw fyna nawr yr Holsteins, maen nhw werth i'w gweld a Anwen ges di ddyn nhw'n prysur iawn, mae ddwn yn dangos hefyd yn do... Sio deimlad yw i pan ti fewn yna? Mae'n deimlad arbennig, mae'r sioe frenhinol i fi yn sioe rhywbeth arall. Mae fe'n gylch môr agored a mae pobl sydd ddim yn dod o cefndir ffermio yn gallu dod a edrych ar y Gwartheg yma a gweld y safon sydd o gwmpas y lle. Fi'n credu bod ti wedi taro'r hoelen ar ei phen fyna, Anwen, a fyddi di Seimon hefyd yn gallu cyfrannu i hyn. Mae'r cylch, achos bod e'n lawr chydig bach o lefel y gynulleidfa'r dorf, i fi mae'n teimlo fel bod y dorf yn fwy ar ben y cystadlu sydd yn gwneud y cwbl lot yn lot fwy intens yn dweud. O ti'n teimlo na pan o ti fan hyn yn cystadlu efo Sbyrti Rosina wrth gwrs gath gymaint o lwyddiant yma? Sy'n mi'n teimlad fel e, fo'n onest, i fod mewn yn y cylch, a wedyn amser ti'n cael ei tapo mas yn ennill un o'r pencampwriaeth hyn. Mae'n rhywbeth special a fel ti'n gweud, ti'n teimlo ti'n rygbi neu football stadium dyma, cos mae'r crowd lan rownd ti a ti'n canol myna yn cael llwyddiant, na sy'n mi'n teimlad fel e, i fod yn onest. Mae'n le go special, y sioe fawr, sy'n dwywaith am hynny, a mae'n olygfa go special hefyd o'n blaen i ni. Wrth i ni weld y Holsteins fan hyn nawr wedi dod fewn i'w llinell, a mae'r Ayrshires nawr ar y ffordd fewn, mae'r jerseys werth i'w gweld hefyd. Dyna nhw lun da o'r jerseys yn llawn llath Anwen. Ydy, fi'n credu jerseys fel tîm o 5, falle yn tîm fwy o unigolion, lle mae'r Holsteins â chi fwy o tîm o 5. Mae'n cymryd dim byd bant o'r jerseys, ond
Mae'r safon yn y cylchyn heddi yn arbennig. A gair bach sydyn wedyn am y burgor na'r Brown Swiss. Alle'r Brown Swiss wedi gweld yn anodd, jyst achos bod y niferoedd ddim yma i gael tîm sydd yn matcho, ond mae'n neis i weld nhw'n cynrychioli'r bryd gweithio yna, ynddo fe? Odi, mae fe'n neis gweld a fi'n credu mae'r Brown Swiss yn mynd yn fwy o seis o fewn y sioe bob blwyddyn. Felly mae'n neis gweld bod tîm o 5 gyda nhw. Mae'n anffodus sim tîm o 5 gyda nhw'n godro a mae yna mynd i fynd yn erbyn nhw bydden ni'n meddwl pob tro. A'r Burgorn hefyd yr un beth yn yr A'r Burgorn yr un peth yn anffodus, ond mae fe'n neis gweld nhw mas yn y cylch hefyd. Odi, neis i weld nhw mae'r brydiau i gyd ar y diddordeb gymaint ag erioed yn y Gwartheg Godro. Mae'r lle'n llawn ac ni'n edrych ymlaen i weld pwy sy'n mynd i fynd â hi yn tîm o 5 y Gwartheg Godro. Iawn ôl i chi bencampwriaeth tîm o 5 y Gwartheg Godro. Arthur Walters o Gernyw yw'r beirniad a mae ar fi'n cyfarch y dorf. Felly dewch i ni dyweli am eiliad i ni gael clywed i sylwadau cyn i ni gael gweld pwy sy'n mynd i fynd â hi. Like I say, there's quality throughout each breed today, so I must congratulate all the exhibitors, so just please put your hands together and show your appreciation for great quality, great standard and a great privilege. As you were probably watching, obviously it's judging on a group of 5, but also I'd just like to judge them as individual animals, just go through them each one at a time, just to see what they all look like on their own merits, then obviously then put them back together and then judge them as a 5 again. So I'm now going to tap out my champion and reserve. Thank you. Felly dyna ni'r beirniad Arthur Walters o Gernyw. Byddai ge fusnes clipio Gwartheg. Mae wedi cael cryn lwyddiant yn y cylch ar ddangos hefyd ers dros 20 mlynedd. Fydd e'n gwybod yn iawn be mae'n chwilio am. Ble mae e'n mynd, tybed? Mae'r dorf yn cymeradwyo. Mae wedi pasio'r jerseys a mae e'n mynd at yr Holsteins. Wedi gwneud i. A nes ti weid, Simon, pan gerddo nhw fewn i'r cylch. Oedd rhaid yn sefyll mas. Odi, am grŵp o 5, job i meiddi hwn, sy'n os le yn y byd bydde ti'n cael grŵp o 5, bydde job i meiddi 5 gystel a hyn, a matcho gystel a hyn. Ar Gil Wobr yn mynd i'r jerseys. Teulu Tregibi a James Evans yna hefyd. Fes ti'n dangos Gwartheg James nhw anwen? Do, na, mae'n neis da fi a gweddill yr arddangoswyr jerseys bod nhw wedi cael y reserve. Pa fe wedi se, fi'n credu o'n nhw'n fwy o grŵp o unigolion i gymaru ar Holsteins heddi, ond na, credu ni'n gyd yn gytuno. Holsteins caru'n llawn heddi i'r tîm o 5. O'n nhw'n matcho, ond nhw, a maen nhw'n 5 a ni fel ffantastig. A mae fe'n neis gweld yn dweud da mor ffantastig ma, ond hefyd mae'r jerseys maen nhw'n Tîm arbennig. Maen nhw'n tîm arbennig o unigolion. A siwt fyddech chi'n crynhoi felly'r cystadlu sydd wedi bod yn y sioe eleni yn osbarthiadau'r Gwartheg Godro a'r safon sydd yma, achos i fi mae e cystal ag eriod. Ie, yn anhygol. Mae'r quality and quantity byddwn ni'n gweud Lenny. Mae'r safon o arddangoswyr, hyd yn oed y rai oedd yn gyntaf, y rai oedd gwylod y dosbarthiadau, wedi bod yn safon uchel iawn. A Simon, wyt ti a'r tîm wedi cael hoi fach o'r sioe eleni. Beth am flwyddyn nesaf, gwyd? Ie, falle byddwn ni'n ôl flwyddyn nesaf. Ti jyst yn teimlo lot o wedi mysod bach o'r buzz sydd wedi bod ma'n y siow. Ond mae rai gweud y safon sydd wedi bod ma'n y siow, fel yw Anwen yn gweud, o top y gweilod, mor dda. A yn bob bryd, bod Sioto yn y Brown Swiss hefyd, so nhw'n cael lot o llwyddiant falle yn y dosbarthau hyn, ond wel, cwpl o dda, rili dda yn y dosbarthau yna hefyd. Mae wedi bod yn sioe i'w chofio i'r Holsteins ac i'r jerseys a'r brydiau i gyd a gweud y gwir, a'r safon cystal ag eriod. Simon, diolch i ti am ymuno dyn ni. Anwen, diolch yn fawr iawn i ti. Pob hwyl i fod astudiaethau yn ôl fyna i'r Brifysgol Nghaerdydd. Mis Medi? Mis Medi, ie. Pob hwyl i ti. A pob hwyl i ti the hefyd, Cari. Pan edi nôl lawr, nôl i Gernyw. Pob hwyl i fod yma. Diolch i chi'ch tri.